guɛ̈ɛ̈r dhaman ë lɔ, bï lɔ direct to the point. Ee yen ë baai, ke loi ku wɔ nyïïr Kolnyaŋ, ee ke cɔl supporting girl child's education. Anɔŋ African proverb jam that if you educate a woman or a girl, you have educated a nation. But na ye moc ë kuɛ̈n, ke self ka ca piööc ëtök. But na ca nya piööc, kïn cï baai aca piööc, kun cï family aca kony. Yen ke kë lui wɔ thïn wɔ nyïïr Kolnyaŋ. Wɔ nɔŋ nyïïr cuk ke kuany, buk ke sponsor wɔ nyïïr Kolnyaŋ, buk ke kuɛ̈n. Ku acïn riɛɛr, riɛɛr ë bɛ̈n ënɔ, riɛɛr ë bɛ̈n ë wek, wek kɔc cï guëër. So kënë ke yen wɔ we cɔɔl, ku bä bɛ̈n tënë ëköölë, ku bä witness këdɛn loiku. Ku nyïïr ke atɔ̈ abä ke tïŋ ala, 'cause londa acie lon wën bïn wɔ kɔc piɛ̈r, ë reality. Nyïïr akɔɔr buk ke kuɛ̈n, ku akɔɔr buk nyïïr support yadä. Ka yen ke nyïïr support atɔ̈, anyɛckï ke, nɔŋ ka nyïïr nuan. Ë cuk lueel nyïïr abuk ke support yadä, këdɛn ë cɔl sanitary towels. Na bä guɔ luel ke ke cɔl always. Acïn raan ku cin acïn bï bä mony. Akɔɔr buk ke ɣɔɔc, ku akɔɔr buk ke tɛ̈ɛ̈n nyïïr, ke wɔ ye nyïïr Kolnyaŋ. A part of our achievement kɔɔr buk ke looi. Second also, kë loi wɔ ke kënë. One month da M16 ë cï wɔ piɔ̈ny cï gɛɛr. Wɔ ye nyïïr Kolnyaŋ, ku acïn kë cuk looi yen. Cuk lueel abuk looi ɣɔn atɔ̈ ye nyïïr Kolnyaŋ. So brother M16 yïn cuk lec, në yïn piɛth ca cä wɔk. Ɣɔn bï dït bɛ̈ɛ̈i cïn nyïïr gäk aa ke thiaak. Ku man cïn en bä bɛ̈n bei, nyïïr ke mi abï lɔ bï man. Man tɔ̈ Makuën atɔ̈ ŋa bï ke ca lɔ bï. Rin ke Bɛ̈nydït. So yïn raan kïn thiëk nyan Kolnyaŋ, aye lueel lum nyandun Kolnyaŋ man, na ca yöt tënë ke dɔm cin ku lɔɔr kën yen du be pɔ̈l. Can aye lueel ëlë, acïn nyan thuŋ kën nyan Kolnyaŋ. Cakï bïny kënë, na kënë thiëk nyan Kolnyaŋ kïn thiëk duɔ̈k kënë thiëk. So akɔɔr bä thiëk kuɔn bä ke bɛ thiëk yadäŋ. Ku acïn rac na ca thiëk yadäŋ athööc ka cuk lueel yïn kïn thiëk bï thiëk. But mar nyan Kolnyaŋ, ka bï yïn miɛɛr nyan Kolnyaŋ abä la yök. But na yï piŋ ë dït ka cï bï la yök. So lon kɔɔr bɛ̈n wɔ nyïïr supported, acie only fundraising buk looi tënë. Wɔ kɔɔr ca bɛ̈n bei kën idea, anɔŋ selun kɔɔr buk lieu. Can wɔ cï dak lim, buk wek kur tënë ku ber ku la dhum nhial, ber ku bï lim, ku we bï wɔ kueeth. So anɔŋ selun piny atɔ̈, acï Yusuf Manga, selun dan abuk lieu. Ku abën wɔ nyïïr abuk ke löm nyïïr Kolnyaŋ, buk ke piɔ̈ɔ̈c. Raan kɔɔr bï piööc nai nɔm, abï piööc nai nɔm. Raan kɔɔr bï piööc manakir. Ku makeup cï man tën wek wɔ tïŋ wɔ cï dik ëlä, makeup ë looi wɔ. Kënë $100 cï jɔɔr. Ku na piööcku nyan Kolnyaŋ ku le looi kë cie kuɔny pan Kolnyaŋ. So akɔɔr buk ke kuɔny, ku akɔɔr buk selun akɔɔr buk ke looi. Ku nyïïr akɔɔr buk ke lɛ̈ɛ̈r ëdëŋ to the training center. Bï ka ke lɛ̈ɛ̈r tëde marketing, kɔ̈k ka bï ke lɛ̈ɛ̈r hospitality, bï ya la lui hotel yic. Lon hotel acï rac wek panda. Ka na lui nya hotel yic, ke duɔ̈kkë lueel ë nyan cï riääk. Ë luɔi ka looi. So nyïïr akɔɔr ku bï piööc nyïïr ke Kolnyaŋ, ku bï lui, bï naŋ kë loikï, ku bï baai kony. Wek wët amɛthkuɔ, kuɔny kë wɔ, ku wɔ kääc kenë week. Kë loiku acie kërac, ë support ke kɔɔr ku tɔŋ week. Ku buk nyïïr, buk ke ca ril. Wek nyïïr thii tënë wën, ku wek nyïïr daai tënë ëbɛ̈n. Buk piɔ̈ɔ̈th tɔ niɔp kïn ye nya. Kë lë bï dhuɔ̈r aliɛl looi ëkööl alë bä looi kïn ye nya. Kë lë bï alon du looi alë bä looi ëkööl yïn ye nya. So riɛt kë wɔ piɔ̈ɔ̈th. Kiɛn nyïïr la ruɔ̈ɔ̈r yic akɔɔr buk looi stop ke wɔ ye nyïïr Kolnyaŋ. Cakë nyïïr ca kun wek wɔ looi dhulum wek ruthii, ku ja röör dïr. Wɔ nɔŋ kë loiku. Wɔ kɔɔr bäny bï bɛ̈n run bï bɛ̈n bï a Kolnyaŋ ke nyïïr. Kɔɔr bï bɛ̈n ke nyïïr Bor County, parliament yic, wɔ lɔ thïn. Cakë athiëc Salva Kiir ka kɔɔrku. So bäär ke wɔ ku cakë nyïïr ca lɔ thukul yic, duɔ̈kkë nyïïr muɔɔr nhïïm piny. Acie thar en ë londa yït wɔ ye nyïïr anɔŋ ka ke loiku ke. Thank you. Kënë dɛ̈t.